Je ferme doucement les yeux pour ne rien voir de la vie. Oui, le noir me suffit largement. Mon visage s'incline, mes épaules se haussent, et comme font les gosses, je me berce en sourdine. Ma vague lèvre esquisse un début de sourire, je vais presque dormir. Mes gestes définissent le monde entier à la lumière, couleur de poussière. Je me demandais, suivant mon chemin, pourquoi je n'étais qu'un petit gamin. Je me demandais, continuant ma route, pourquoi tout à coup tout me dégoûtait. Je me demandais, arrivant si bas, pourquoi je n'avais pas fait un seul pas. Je me demandais, m'arrêtant toute chose, si cela servait de faire des choses. Pluie douce, je n'ai plus envie de m'abriter. Je te laisse couler sur moi. Veux-tu? Aux oiseaux de la pluie qui piaillent en s'égrenant, sur les arbres que berce votre si joli chant, je tends vers vous mes mains où picore l'averse, dans ce remuement d'ailes qui recouvre la terre. Cela faisait longtemps que je marchais, l'œil morne, sur les plaines fades et blêmes de la vie, étant donné que j'étais à peine en bas du morne, et que le temps me manquait, à mon avis. Je ne m'élèverai jamais vers les hautes cimes. Alors, faut-il pas mieux tomber droit dans l'abîme? N'est-ce pas plus raisonnable et plus logique? Mes yeux sont pleins de sang et ma bouche de bave. Je transpire et je tremble. On me croirait malade avec mon teint blafard et mon visage hâve. Mon corps entier n'a plus qu'un seul goût, le fade. Je sens couler en moi comme une obscure lave, qu'on nomme indifférence et qui peut nous tuer. Mais au même moment, la pureté me lave et me largue à la mer où tout peut s'oublier. Je cherche l'immobile où ma vie se déprave. C'est un libertinage ébandant et pervers. Je vous le déconseille. En effet, vous, esclaves, vous aimez les plaisirs et n'aimez pas les vers. Je voudrais m'enterrer dans la profonde cave de la mort. Je trouverais ça bien. Je voudrais me briser en morceaux, devenir une épave. Voilà ce que je veux. Et cela à jamais. Dormir seul et rester un divin laticlave. Une bénédiction sacrée et radicale. Pourquoi, me dites-vous? L'existence me gave. Voilà pourquoi. C'est simple à comprendre, bordel. La pire tempête au milieu des océans, qui s'amplifie sans cesse et qui se brise, et qui pourrait raser la terre, sous un ciel noirci d'orages et d'éclairs. La plus grande force de la nature, herculéenne, qui effraie les humains lessivés, démantibulés, semble hurler « Je veux que tout retourne au chaos ». La pire tempête n'est, dis-je, qu'un souffle dans les cheveux de la mer. Par exemple, le petit vibrion en dessous tourbillonne, paisible, et n'a rien éprouvé qu'une étrange douceur. Passant d'un paysage, sans aucune pensée au présent, promène-toi le long des ruines, longtemps rumine, en avançant ou revenant sur tes pas, lent chemin qui sonde les abîmes et dont le songe est enivrant. Puissiez-vous donner du sens à cela même qui décline. Je hume l'air du ciel que l'eau vite a lavé, car la pluie dans la nuit est comme une rosée. Je suis trempé et tout léger sous les étoiles. Je suis touché par un pinceau comme une toile. Les quatrains du hasard qui se font dans ma main
Pour mon cœur, c'est de l'art, mais pour vous, ce n'est rien. Les ombres nous devancent et nous montrent la voie. N'aie pas peur et avance, et serre-toi de ta voix. Plus malin qu'aucun singe, je me rêve des ruses qui jamais ne s'usent et qu'on nomme songes. Je poursuis et scrute la vie pas à pas, si tant est qu'il y ait de la vie sous ses pas. Ne prenons pied sur le réel que lorsqu'il n'y a plus d'issue, comme un enfant dont la marelle se termine sans qu'il l'ait su. Le souffle bref de la mort qui dit « t'es mort », on l'entend tous. Toute ma vie, j'ai attendu au bord du noir embarcadère, à l'horizon la non-venue du bateau retardataire. Aujourd'hui, je me fais chier. Voilà, c'est dit. Si je pouvais dormir toujours, je dormirais jusqu'à ma mort. Promis, juré. Je chante la semblance de moi-même, équilibre que maintient la balance, poésie, prison libre. Ainsi je parle, moi, tout en faisant des vers, permettant à la fois d'être auteur et pervers, d'être un vieux et un gosse, d'être con et subtil, d'avoir pied dans la fosse et la tête en exil. En effet, mon but est de créer un néant qui fasse sens, teinté par un astre couchant. Jamais je ne parviens à sortir des contrastes. Le cri manichéen vit, nous brûle et dévaste. Non, jamais je n'ai pu me passer du mensonge, et je tente un salut à la fumée du songe. Un pigeon du ciel bleu se posa sur la tour de l'église Saint-Pierre à Montpellier, un jour que je me promenais dans les ruelles longues. Il m'amusa d'entrer. En effet, de son bec, il se grattait les plumes et triturait avec un comique évident ses petites ailes. Car moi seul le voyais, ce volatile idiot, eux ne sachant pas qu'il glandait tout en haut du monument immense et pluriséculaire. Un petit bout qui palpite, un morceau de granit, un qui vit, un qui est mort, un qui chie, un qui dort, un petit, un énorme, un fragile, un mastoc, un volant, un pierreux, un pépillant, un taiseux, un oiseau, une église. Voilà grosso modo l'air qui chanta dans ma tête, puis je passais dans d'autres rues étroites, ayant d'autres choses à faire, moins gratuites. Dans ma chambre, je lisais. J'avais ouvert la fenêtre pour laisser entrer le soleil et le vent. Mes pieds nus étaient frais et mon corps était chaud. Soudain, je vois venir un papillon orange et noir au milieu de la chambre. Je ne lis plus, le regarde battre des ailes et buter contre les étagères blanches où j'ai des livres. Je suis un peu inquiet, mais je me levai pour l'aider. Il est beau. Non. Il ressort comme si de rien n'était. Je repris la lecture, un peu plus allégé. Plus tard, je tourne ma tête vers le ciel, par hasard, et je revois le même papillon, noir et orange, devant ma chambre. Il reste immobile. Il devait hésiter, comme un con. J'espérais. Il partit sans entrer. L'âne suit la carotte et ne l'aura jamais. Il s'use et souffre,
Ses pattes se brisent, mais la carotte remue sous la bise du vent, et sa couleur reste fraîche. La lèvre horrible de l'animal s'étend de désir et de peine, et tout son cœur bat fort, il bave, marche, et ne sait pas la haine. Les yeux de l'âne sont si tristes, il ne cherche pas la consolation, juste un câlin, une caresse pourrait lui suffire. Mais non, rien. Je suis cet âne, et tout son corps c'est mon âme qui frétille et qui pleure, car la femme adorable n'est qu'une illusion qui se fout de ma gueule. Je ne l'aurai jamais, et la fixe toujours. Elle est belle, très belle, et sans amour. Jadis, un persan fit un rêve dans lequel il vit une chienne qui gisait sur le sol et dormait à moitié. Elle semblait grosse depuis un bon moment et tremblotait des pattes. Peut-être rêvait-elle là, allongée sur les pavés ensoleillés. Puis, comme il s'approchait d'elle, il se demandait ce qu'elle deviendrait comme mère, ce que deviendrait chaque chiot, plus tard, emporté par le fleuve de la vie, tout ce dispersement d'aléas si étranges. Mais tout à coup, il fut comme saisi, car il entendit clairement des glapissements qui venaient de nulle part. Il fixa la chienne. Non, ce n'était pas elle qui murmurait dans son sommeil. Mais alors, oui, c'étaient les chiots pas encore nés. Impossible. Le persan se réveilla perplexe et comprit qu'il n'avait que rêvé. Jusqu'à présent, tout lui avait paru réel. Enfin, résolu, il se recueillit longtemps. Pourquoi entendre une voix d'êtres qui ne sont pas vraiment ici, se demandait-il sans cesse. On raconte qu'il réfléchit jusqu'à ce que la grande nuit revint et hasarda une hypothèse qu'Al-Rumi a retranscrit, fidèle. Les êtres humains bavassent alors qu'ils ne sont jamais sortis des ténèbres qui les enferment. Je repense au chemin de l'allée, moi qui suis sur le retour. Je revois les anciennes traces, sous les prochaines strates. Mais mon point de vue s'est inversé comme une lampe qui baisse. Passé et futur sont un trajet que l'on ressasse sans cesse. Tel un vieil homme qui fait des pas de long en large, dos voûté, j'aperçois les mêmes pavés que j'ai heurtés dans l'autre fois. La ligne courbe de l'horizon qui se décline à la lumière du soleil couchant. L'horizon se trouve déjà perdu derrière. Je laisse choir mes frêles voiles et rentre doucement au port. Je glisse seul au creux des toiles, marée et sel dans le corps. Je repense au chemin de l'allée, moi qui suis sur le retour, et le plus lointain futur sera passé sans retour. Vous, dont on parle comme si vous étiez des blagues. C'est fou, on dirait que le malheur s'acharne sur lui et où on est en gêné, si l'on vous a déjà vu. Vous qui connaissez les grandes souffrances et qui restez horriblement debout, tordus et rabougris, silencieux et dignes. Vous, dont les enfants sont morts ou malades à mourir. Vous, tenaillés par la misère et les chagrins, les rides profondes au front, pour qu'on ne vous renie pas tout à fait. Vous toujours là, dans l'indifférence morne d'être forcé de vivre, quoique sur le point de non-retour. Vous, les témoins de l'homme, vous, qui ne faites plus semblant, vous tous, devenus titans, je voudrais prendre votre face dans mes mains et pleurer dans vos bras jusqu'à la fin des temps. Le jour est encore là, qui se cache à l'arrière des plaines, des immeubles, des arbres et des toits. Le jour est encore là, derrière un coin du ciel, une vieille lueur teinte à peine un nuage. Le jour est encore là, dans un angle, du vert se mélange au violet, avec délicatesse. Le jour est encore là, mais personne n'a vu, ou même compris que le jour est encore là. Comme l'ont dit plein de poètes, le temps va vite, et l'on regrette tout ce qui passe et ceux qui meurent, les vieux plaisirs et les douleurs. La vie s'efface en un instant. Déjà, les traces sont légères,
de ce qu'on fait ou qu'on espère. Rien n'est ici bien important. Respirons près de cette rive où tout nous fuit et nous esquive, et regardons la mort grandir pour nous emplir de souvenirs. Après l'on se couche apaisé, on aperçoit nos chers passés qui nous pâlissent tendrement, comme un coussin sous un enfant. On sourit, on cherche le calme, tout disparaît, songes et rêves. On s'endort frais, on exista, puis on meurt, tout s'achève. Qu'est-ce que la vie? Une agonie. Qu'est-ce que l'amour? Le cri d'un sourd. Qu'est-ce que le temps? L'eau d'un étang. Qu'est-ce que la mer? Du bleu amer. Qu'est-ce que le spleen? Une combine. Qu'est-ce que la mort? Un long confort. Qu'est-ce que le rien? Je n'en sais rien. Lecteur, que mes écrits sonnent pour vous comme un appel à l'ombre et au repos. Vous déposerez votre fardeau pour contempler le ciel, plein d'astres roux. Alors vous connaîtrez le cœur de l'homme, car la flaque de la vie sera calme, limpide, lisible et belle, comme le dit La Fontaine à la fin des fables. Imprégnez-vous du parfum de mes chants avant d'user vos pieds contre des routes, vous qui viderai tous les destins, sans avoir compris que c'est tout qui dégoûte. Si vous voulez vous installer dans l'antre, vous, rare lecteur béni de simplesse, je vous en prie, mettez-vous donc à l'aise. On se tutoie. Allez bonhomme, rentre. Si vous êtes ivre d'avoir peut-être des vers dans la mémoire, si dans ce livre, vous voulez encore puiser des choses et y boire un élément autre que le vivre, alors mon cœur pervers ne sera pas qu'une nuit noire. Adieu, merci.